que por mayo era por mayo, cuando hace la calor, cuando los trigos encallan y están los campos en flor, cuando canta la calandria y responde el ruiseñor, cuando los enamorados van a servir al amor. Sino yo, triste y cuitado, que vivo en esta prisión, que ni sé cuándo es de día ni cuándo las noches son, sino por una avecilla que me cantaba al albor. Matóme a un ballestero, dele Dios mal galardón. Muchísimas gracias por estar en este templo maravilloso, sobrecogedor sobre todo para mí. Cantar donde se ha casado Lope de Vega, donde se bautizó Quevedo. ¿Yo cantar aquí? ¿Qué he hecho yo para merecer esto? Pues he hecho que gracias al Ayuntamiento de Madrid, gracias a Manuel Lago, que es el autor de todo este invento, no te lo perdonaré nunca, sí, porque me siento sobrecogida. Gracias a Ángel Montesinos, que nos ha ayudado en las luces, en el poder, y sobre todo gracias al maestro Abel Iturriaga, que es un encanto y una maravilla. Dirán ustedes, ¿por qué hace esta presentación? Porque con las emociones que me pasan a mí, después se me va el santo al cielo, y nunca mejor dicho, en esta ocasión estoy más cerca, y entonces después no murmuro a nadie, ni me acuerdo de nada, ni hago de nada. Así que por eso he empezado dando las gracias a quien tenía que dárselas. Primero a ustedes por su presencia. Este poemita que acabo de decir, que por mayo era por mayo, cuando hace la calor, cuando los trigos encallan y están los campos en flor, es el primero que se hace en la lengua castellana española como hablamos hoy en día. Se olvidan las antigüedades y es el primero que se hace. Es anónimo, pero es precioso. Ese preso que dice: me anunciaba el alba, una avecilla que me anunciaba el albor, matóme a un ballestero, dele Dios mal galardón. Pues vamos a seguir por ese cante. Quiero decir, un ramillete, como dirían las gentes de mi edad, un ramillete de poemas, algunos apócopes, porque son grandes y entonces decimos algunas pequeñas cosas, fragmentos, y vamos les voy a decir un poema del Marqués de Santillana, que es muy gracioso y que además está entre el cambio del castellano del uno al otro. Moza tan hermosa, no vi en la frontera como una vaquera de la finjosa, faciendo la vía del calatraveño a Santa María, rendido del sueño por tierra fragosa, perdí la carrera, no vi la vaquera de la finjosa. En un verde prado de rosas y flores, guardando ganado con otros pastores, la vi tan fermosa que apenas creyera que fuera vaquera de la finjosa. No creo las rosas fueran tan fermosas ni de tal manera hablando sin glosa, si antes supieran de aquella vaquera de la finojosa. Ay, no tanto mirara su mucha beldad porque me dejara en mi libertad, mas dije donosa por saber quién era. ¿Dónde es la vaquera de la finojosa? Bien como riendo dijo, bien vengades, que ya bien entiendo lo que demandades. No es deseosa de amar ni lo espera aquesta vaquera de la finojosa.
recuerde el alma dormida. Avive el seso y despierte contemplando cómo se pasa la vida. Cómo se viene la muerte tan callando. Cuán presto se va el placer. Cómo después de acordado, da dolor. Cómo a nuestro parecer cualquiera tiempo pasado fue mejor. Y pues vemos lo presente como en un punto he sido y acabado. Si juzgamos sabiamente, daremos lo no venido por pasado. No se engañe nadie, no creyendo que ha de durar lo que espera, más que duró lo que vio, porque todo ha de pasar por tal manera. Nuestras vidas son los ríos que van a dar a la mar, que es el morir. Allá van los señoríos, derechos a se acabar y consumir. Allá los ríos caudales, allá los otros medianos y más chicos. Allegados son iguales los que viven por sus manos y los ricos. Este mundo es el camino para el otro, que es jornada sin tardar. Mas cabe tener buen tino para andar esta jornada sin errar. Partimos cuando nacemos, andamos mientras vivimos y llegamos al tiempo que fenecemos. Así que cuando morimos, descansamos. Vete cuán poco valor son las cosas tras que andamos y corremos, que en este mundo traidor aun primero que muramos las perdemos. De ellas deshacia la edad, de ellas casos desastrados que acarecen, de ellas por su calidad en los más altos estrados desfallecen, decidme. La hermosura, la gentil frescura y te de la cara, la color y la blancura cuando llega la vejez, cuál se para. Las mañas, la ligereza y la fuerza corporal de juventud, todo se torna graveza cuando llega el arrabal de senectud. Los estados y riquezas que nos dejan a deshora, ¿quién lo duda? No les pidamos firmeza, pues que son de una señora que se muda, que bienes son de fortuna que remueve con su rueca presurosa, la cual no puede ser una ni ser estable, ni queda en una cosa. Pero digo que acompañen y lleguen hasta la huesa con su dueño. Por eso no nos engañen, que se va la vida a priesa, como sueño. Es verdad, pues reprimamos esta fiera condición, esta furia, esta ambición, por si alguna vez soñamos. Y sí haremos, pues estamos en mundo tan singular que el vivir solo es soñar. Y la experiencia me enseña que todo el que vive sueña lo que es hasta despertar. Sueña el rey que es rey, y vive con este engaño mandando, disponiendo, gobernando. Y este aplauso que recibe prestado, en el viento escribe, y en cenizas le convierte la muerte. Desdicha fuerte, que hay quien intente reinar, viendo que ha de despertar en el sueño de la muerte. Sueña el rico en su riqueza que más cuidados le ofrece. Sueña el pobre que padece su miseria y su pobreza. Sueña el que a medrar empieza. Sueña el que afana y pretende. Sueña el que agravia y ofende. Y en el mundo en conclusión, todos sueñan lo que son, aunque ninguno lo entiende.
sueño que estoy aquí de estas prisiones cargado. Y soñé que en otro estado más lisonjero me vi. ¿Qué es la vida? Un frenesí. ¿Qué es la vida? Una ilusión, una sombra, una ficción. Que todo bien. Que todo bien es pequeño. Que toda la vida es sueño y los sueños, sueños son. O Villejos, de Miguel de Cervantes. Miguel de Cervantes decía: yo que siempre me afano y me desvelo por parecer que tengo de poeta la gracia que no quiso darme el cielo. Y hace estos O Villejos. ¿Quién menoscaba mis bienes? Desdenes. ¿Y quién aumenta mis duelos? Los celos. ¿Y quién colma mi paciencia? Ausencia. De ese modo en mi dolencia ningún remedio se alcanza, pues me mata la esperanza. Desdenes, celos y ausencia. ¿Quién me causa este dolor? Amor. ¿Y quién mi gloria repugna? Fortuna. ¿Y quién consiente en mi duelo? El cielo. De ese modo yo refiero morir de este mal extraño, pues aumentan en mi daño amor, fortuna y el cielo. ¿Quién mejorará mi suerte? La muerte. ¿Y el bien y amor quién lo alcanza? Mudanza. ¿Y sus males quién los cura? ¡Locura! De ese modo no es tortura querer curar la pasión, cuando los remedios son muerte, mudanza y locura. No me mueve mi Dios para quererte, el cielo que me tienes prometido. Ni me mueve el infierno tan temido para dejar por ello de ofenderte. Tú me mueves, Señor. Muéveme el verte clavado en esa cruz, escarnecido. Muéveme el ver tu cuerpo tan herido. Muéveme tus angustias y tu muerte. Muéveme, en fin, tu amor de tal manera que si no hubiera cielo yo te amara y si no hubiera infierno te temiera. No me tienes que dar porque te quiera, pues aunque lo que espero no esperara, lo mismo que te quiero, te quisiera. Efectos del amor. Desmayarse, atreverse, estar furioso, áspero, tierno, liberal, esquivo, alentado, mortal, difunto, vivo, leal, traidor, cobarde, animoso. No hallar fuera del bien centro y reposo, mostrarse alegre, triste, humilde, altivo, enojado, valiente, fugitivo, satisfecho, ofendido, recelo.
hundir el rostro al gran desengaño. Beber veneno por licor suave, olvidar el provecho, amar el daño, creer que un cielo, un infierno cabe, dar la vida y el alma a un desengaño. Esto es amor. Quien lo probó, lo sabe. También de Lope de Vega, que tengo yo que mi amistad por dudas. Que tengo yo que mi amistad por dudas. Qué interés se te sigue, Jesús mío, que a mi puerta cubierto de rocío pasas las noches del invierno oscura. Oh, cuánto fueron mis entrañas duras, pues no te abrí. Qué extraño desvarío, si de mi ingratitud el hielo frío secó las llagas de tus plantas puras. Un ángel me decía: alma, asómate a la ventana, verás con cuánto amor llamar porfía y cuánta su hermosura soberana. Mañana le abriremos, respondía. Para lo mismo, responder mañana. Anoche, soñando, he visto a Dios llorando. Jamás lo olvidaré. Ahora que estoy despierto, aún me parece cierto. Yo quiero contar al mundo lo que soñé anoche. Soñando, he visto a Dios llorando. Jamás lo olvidaré. Yo vi llorar a Dios y al preguntar por qué lloraba, me respondió el Señor que por nosotros se apenaba, porque ya no guardamos sus santos mandamientos y nuestros pensamientos se alejan de su amor. Y hablo con triste voz de tanto niño abandonado, de la miseria cruel, de tanto pueblo destrozado, porque si lo queremos y lo necesitamos, porque ya no dejamos ni hacerle llorar a Dios. Me hablo con triste voz de tanto niño abandonado, de la miseria cruel, de tanto pueblo destrozado, porque si lo queremos y lo necesitamos, porque ya no dejamos de hacer. Sor Juana Inés de la Cruz nace en México, no me acuerdo muy bien si a los pies del Popocatépetl
o del Iztaccíhuatl, de los dos grandes volcanes que hay en la Ciudad de México. A los 4 años ya hacía versos. Tenía tanto talento, era una mujer tan impresionante, siglo XVI-XVII, que en aquella época no podía andar sola ni a la calle ni estar en una casa. Naturalmente la recluyeron en un convento, como hacían los príncipes con sus segundas princesas o sus terceras princesas. Así que Sor Juana Inés de la Cruz hace este soneto, ya monja, monja más o menos, pero monja. Al que ingrato me deja busco amante, al que amante me sigue dejo ingrata, constante quiero ver al que me mata y mato al que me quiere ver constante, al que trato de amor hallo diamante y soy diamante al que de amor me trata, triunfante quiero ver al que me mata y mato al que me quiere ver triunfante. Si a este pago padece mi deseo, si ruego a aquel, mi pundonor enojo, de entre ambos modos infeliz me veo, pero yo por mejor partido escojo de quien no quiero ser violento empleo, que de quien no me quiere, vil despojo. Hombres necios que acusáis de la mujer la afición, sin ver que sois la ocasión de lo mismo que culpáis. Si con ansia sin igual solicitáis su desdén, ¿por qué queréis que obren bien si las incitáis al mal? Combatís su resistencia y luego con gravedad decís que fue liviandad lo que hizo la diligencia. Parecer quiere el denuedo de vuestro parecer loco al niño que pone el foco y luego le tiene miedo. Queréis con presunción necia hallar a la que buscáis, para pretendida dais, y en la posesión, Lucrecia. ¿Qué humor puede haber más raro que el que falto de consejo, él mismo empaña el espejo y siente que no esté claro? Con el favor y el desdén tenéis condición igual, quejando si os tratan mal, burlando si os quieren bien. Opinión ninguna gana, pues la que más se recata si nos admite es ingrata y si os admite, liviana. Siempre tan necios andáis, que con desigual nivel a una culpáis por cruel y a otra por frágil culpáis. Pues ¿cómo ha de estar templada la que vuestro amor pretende, si la que es ingrata ofende y la que es fácil enfada? Mas entre el enfado y pena que vuestro gusto refiere, bien haya la que no os quiere, y quejaos enhorabuena. Dan vuestras amantes penas a sus libertades alas, y después de hacerlas malas las queréis callar muy buenas. ¿Cuál mayor culpa ha tenido en una pasión errada, la que cae derrogada o el que ruega decaído? ¿O cuál es más de culpar, aunque cualquiera mal haga, la que peca por la paga o el que paga por pecar? Pues ¿para qué os espantáis de la culpa que tenéis? Queredlas cual las hacéis o hacedlas cual las buscáis. Dejad de solicitar y después con más razón acusaréis la afición de la que os fuere a rogar. Bien, con muchas armas fundo que lidia vuestra arrogancia, pues en promesa e instancia juntáis diablo, carne y mundo.
Hay golpes en la vida tan fuertes. Yo lo sé. Golpes como del odio de Dios. Como si ante ellos la resaca de todo lo vivido se empozara en el alma. Yo lo sé. Son pocos. Pero son. Abren zanjas oscuras en el rostro más fiero y en el lomo más fuerte. Serán tal vez los potros de bárbaros Atilas, o los heraldos negros que nos mandan la muerte. Son las caídas hondas de los cristos del alma, de alguna fe adorable que el destino blasfema. Esos golpes sangrientos son las crepitaciones de algún pan que en la puerta del horno se nos quema. Y el hombre, pobre, pobre, vuelve los ojos como cuando por sobre el hombro nos dan una palmada. Vuelve los ojos locos y todo lo sufrido se empoza como un charco de culpa en la mirada. Hay golpes en la vida tan fuertes. Yo no sé. Vida de Amado Nervo. Este es un poema que a mí me va, en esta ocasión de mi vida, como anillo al dedo. Tengo 86 años para servir a mis vecinos. Y vean cómo este poema me va pintiparado. Muy cerca de mi ocaso, yo te bendigo, vida, porque nunca me diste esperanzas fallidas, ni trabajos injustos, ni pena inmerecida. Porque veo al final de mi rudo camino que yo fui el arquitecto de mi propio destino, que si obtuve la hiel o la miel de las cosas, fue porque en ellas puse hieles o mieles hermosas. Cuando planté rosales, coseché siempre rosas. Cierto que a mi lozanía de llegar el invierno, mas tú no me dijiste que mayo fuera eterno. Fueron largas y tristes las noches de mis penas, mas no me prometiste tan solo noches buenas, y en cambio tuve algunas santamente serenas. Amé y fui amado. El sol acarició mi faz. Vida, nada me debes. Vida, estamos en paz. Medio dos ceros, que cuando los abro, perfecto distingo lo negro del blanco, y en el ancho cielo su fondo estrellado, y en las multitudes al hombre que yo amo. Gracias a la vida que me ha dado tanto. Me ha dado el oído que en todo su ancho graba noche y día, grillos y canarios, martillos, turbinas, ladridos chuecos.
me ha dado tanto, me ha dado el sonido y el abecedario, con las palabras que pienso y declaro, madre, amigo, hermano, y luz alumbrando la gruta del alma del que estoy amando. Y gracias a la vida que me ha dado tanto, de mis pies cansados, con ellos anduve, mares y charcos, playas y desiertos, montañas y llanos, y la voz tan dulce de mi bien amado. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio el corazón que agita su marco, miro al bueno tan lejos del malo, cuando veo el fondo de tus ojos claros. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado la risa y me ha dado el llanto, con ellos distingo llenas de quebrantos formas materiales que alumbran mi canto y el canto de ustedes, que es mi propio canto. Gracias a la vida que me ha dado tanto. Yo no hubiese, hubiera sido yo la compositora, hubiera dicho gracias a Dios. Pero ella es un poco socialistona. Ya no vive, pero Antonio Machado. Al olmo viejo. También me va muy bien a mí. Al olmo viejo hendido por el rayo y en su mitad podrido. Con las lluvias de abril y el sol de mayo, algunas hojas verdes le han salido. El olmo centenario en la colina que lame el duero. Un musgo amarillento le mancha la corteza blanquecina al tronco carcomido y polvoriento. ¿No será cual los álamos cantores que guardan el camino y la ribera, habitado de pardos ruiseñores? Ejército de hormigas en hilera van trepando por él, y en sus entrañas urden sus telas grises las arañas. Antes que te derribe, olmo del Duero, el hacha del leñador, y el carpintero te convierta en melena de campana, lanza de carro o yugo de carreta, antes que el rojo en el hogar mañana arnas y alguna mísera caseta al borde de un camino, antes que te descuaje un torbellino y tronche el soplo de las sierras blancas, antes que el río hacia la mar te empuje por valles y barrancas, olmo, quiero anotar en mi cartera la gracia de tu rama verdecida,
Mi corazón espera también hacia la luz y hacia la vida. Otro milagro de la primavera. Yo voy soñando caminos de la tarde, las colinas doradas, los verdes pinos, las polvorientas encinas. ¿A dónde el camino irá? Yo voy cantando viajero a lo largo del sendero, la tarde cayendo está. En el corazón tenía la espina de una pasión. Logré arrancármela un día. Ya no siento el corazón. Y todo el campo un momento se queda mudo y sombrío meditando. Suena el viento en los álamos del río. La tarde más se oscurece y el camino que serpea y débilmente blanquea se enturbia y desaparece. Mi cantar vuelve a plañir, aguda espina dorada. ¿Quién te pudiera sentir en el corazón clavada? Puesto que el ayuntamiento ya se ha encargado de rendirla homenajes al quinto centenario de, oye, ¿cómo estoy? El quinto centenario de su nacimiento. Gente que lo va a hacer en otras iglesias o en otros teatros y bastante mejor que yo. Pero le hemos querido faltar a un recuerdo para esa santa con aquel talento. Ven ustedes como no podía ser una mujer de la calle, tenía que estar en un convento y fundarlos y todo eso. Bueno, pues entonces... Vivo sin vivir en mí, y tan alta vida espero, que muero porque no muero. Vivo ya fuera de mí desde que muero de amor, porque vivo en el Señor que me quiso para sí. Cuando el corazón le di, puso en él este letrero, que muero porque no muero. Aquesta divina unión del amor con que yo vivo, hacia Dios es mi cautivo y libre mi corazón. Mas causa en mi tal pasión ver a Dios mi prisionero, que muero porque no muero. Ay, qué larga es esta vida, qué duros estos encierros, esta cárcel y estos hielos donde el alma está metida. Solo esperar la salida me causa un dolor tan fiero que muero, porque no muero. Ay, qué vida tan amarga donde se goza el Señor. Y si es dulce el amor, no lo es la esperanza tan larga. Ay, quíteme Dios esta carga más pesada que el acero, que muero porque no muero. Solo con la confianza vivo de que he de morir, porque muriendo el vivir me asegura mi esperanza. Muerte del amor se alcanza, no te tardes que te espero, que muero porque no muero.
Mira que el amor es fuerte, vida, no seas molesta. Mira que solo me resta para ganarte, perderte. Venga ya la dulce muerte, venga el morir, prefiero que muero, porque no muero. Aquella vida de arriba es la vida verdadera. Hasta que esta vida muera no se goza estando viva. Muerte, no seas esquiva, no te tardes que te espero, que muero. Porque no muero. Vida, ¿qué puedo yo darle a mi Dios que vive en mí si no es perderte a ti para mejor a él ganarle? Quiero muriendo alcanzarle, pues tanto a mi amado quiero, que muero porque no muero. El varón que tiene corazón de lis, alma de querube, lengua celestial, el mínimo dulce Francisco de Asís está con un rudo y corvo animal, bestia temerosa de sangre y de robo, las fauces de furia, los ojos de mal, el lobo de Gubia, el terrible lobo. Rabioso ha asolado los alrededores, cruel ha deshecho todos los rebaños, devoró corderos, devoró pastores, y son incontables sus muertes y daños. Bravos cazadores, armados de hierros, fueron destrozados. Sus duros colmillos dieron cuenta de los más bravos perros, como de cabritos o de corderillos. Francisco salió. Al lobo buscó en su madriguera. Cerca de la cueva encontró a la fiera enorme, que al verlo se lanzó feroz contra él. Francisco, con su dulce voz alzando la mano, al lobo furioso dio paz. Paz, hermano lobo. El animal observó el sayal del santo y dijo: cerraré mis fauces agresivas y bien está, hermano Francisco. ¿Cómo?, dijo el santo. Es ley que tú vivas de horror y de muerte. La sangre que vierte tu hocico diabólico, el duelo, el espanto, el dolor de los campesinos, el grito de las criaturas de nuestro Señor, no han de contener tu encono infernal. Vienes del infierno, que ha infundido acaso su rencor eterno, luzbero belial. Y el gran lobo humilde, es duro el invierno. Y es terrible el hambre.
y busqué el ganado. Y a veces comí ganado y pastor. La sangre, yo vi más de un cazador sobre su caballo, llevando el azor al puño o correr tras el jabalí, el oso o el ciervo. Y a más de uno vi mancharse de sangre, herir, torturar, de las roncas trompas al sordo clamor, a las criaturas de nuestro Señor. ¡Y no era por hambre! E iban a cazar. Francisco responde: en el hombre existe mala levadura. Cuando nace viene con pecado. Es triste, mas el alma simple de la bestia es pura. Tú vas a tener desde hoy que comer. Dejarás en paz rebaños y gentes en este país. Que Dios bendiga, tu ser montará. Está bien, hermano Francisco. Ante el Señor que todo a ti desata, en fe de promesa, tiéndeme la pata. Y el lobo tendió la pata al hermano de Asís, que a su vez le alargó la mano. Fueron a la aldea. La gente veía, y lo que miraba casi no creía. Tras el religioso iba el lobo fiero. Y baja la testa, quieto le seguía, como un can de casa o como un cordero. Francisco llamó a la gente a la plaza y allí predicó y dijo: ¡he aquí un amable caza! El hermano lobo se viene conmigo. Me juró no ser ya vuestro enemigo y no repetir su ataque sangriento. Vosotros, en cambio, daréis su alimento a la pobre bestia de Dios. ¡Así sea! Contentó la gente toda de la aldea. Y luego, en señal de contentamiento, movió testa y cola el buen animal y entró con Francisco de Asís al convento. Algún tiempo estuvo el lobo tranquilo en el santo asilo. Sus vastas orejas los salmos oía y sus claros ojos se le humedecían. Hacía mil gracias, aprendió mil juegos cuando a la cocina iba con los leños. Salía a la calle, iba a la montaña, descendía al valle, y iba al pueblo y si le daban algo de comer, mirábanle como un manso gato. Un día Francisco se ausentó y el lobo dulce, el lobo manso y bueno, el lobo globo, desapareció. Tornó a la montaña y recomenzaron su aullido y su saña. Otra vez sintióse el temor, la alarma entre los vecinos y entre los pastores. Llenaba de espanto los alrededores. De nada servían el valor y el arma, pues la bestia fuera no dio tregua a su furor jamás, como si tuviera fuegos de Moloch o de Satanás. Cuando volvió al pueblo el divino santo, todos le buscaron con quejas y llantos, y con mil querellas dieron testimonio de lo que sufrían y perdían tanto por aquel infame lobo sanguinario. Francisco se puso severo. Se fue a la montaña a buscar al falso lobo carnicero y junto a la cueva halló a la alimaña. En nombre del Padre del Sacro Universo, conjuro, te digo, a que me respondas, ¿por qué has vuelto a mal? Contesta, te escucho. Como en dura lucha, dijo el animal, la boca de espuma y el ojo fatal. Hermano Francisco, no te acerques mucho.
Yo estaba tranquilo allá en el convento. Al pueblo salía y si me daban algo, contento comía. Pero empecé a ver en todas las casas la envidia, la saña, la ira, y en todos los rostros brillaban las brasas del odio, lujuria y toda mentira. Hermanos y hermanos se hacían la guerra, ganaban los malos y perdían los débiles. Hembra y macho eran como perro y perra, y un buen día me dieron todos de palo. Sentíanme humilde, lamían los manos y los pies. Seguía tus sagradas leyes, todas las criaturas eran mis hermanos. Los hermanos hombres, los hermanos bueyes, hermanas estrellas y hermanos gusanos. Y así me apalearon y me echaron fuera. Y su risa fue como un agua hirviente, y de mis entrañas renació la fiera, y me sentí lobo malo de repente, pa' siempre mejor que esa mala gente. Y recomencé a luchar aquí, a mi defender, a mi alimentar, como el oso hace, como el jabalí, que para vivir tienen que matar. Déjame en el bosque, déjame en el risco, déjame existir en mi libertad. Vete a tu convento, hermano Francisco, sigue tu camino y tu santidad. El santo de Asís no le dijo nada. Le miró con una profunda mirada y marchó con llanto y con desconsuelo. Y habló al Padre Eterno en su corazón. El viento del bosque trajo la oración que era: civilización, un altar a la materia donde brilla un disco de oro y en el fondo la miseria sollozando. Civilización, caminando, caminando tras el hombre superior, no comprende al hombre bueno que quería el Nazareno. No le importa el corazón. Aquel que bajó a redimirnos verá que hay el mismo terrible egoísmo de hacer mal. Vivimos como a 2000 años de engaño en engaño, haciéndonos daño sin piedad. Civilización, un altar a la materia donde brilla un disco de oro y en el fondo la miseria sollozando. Civilización, caminando, caminando tras el hombre superior, no comprende al hombre bueno que quería el Nazareno. No le importa el corazón. Que somos hermanos, nos dijo, y en el crucifijo con los ojos fijos llorará por esa manada de fieras que vuelan a la tierra y se hacen la guerra sin piedad.
Sí. De Ruy Alquim. Si guardas en tu puesto la cabeza tranquila cuando todo a tu lado es cabeza perdida, si tienes en ti mismo una fe que te niega y no desprecias nunca las dudas que ellos tengan, si esperas en tu puesto sin fatiga en la espera, si engañado no engañas, si no buscas más odio que el odio que te tengan, si eres bueno y no finges ser mejor de lo que eres, si al hablar no exageras lo que sabes y quieres, si sueñas y los sueños no te hacen su esclavo, si piensas y rechazas lo que piensas en vano, si tropiezas el triunfo, si llega tu derrota y a los dos impostores los tratas de igual forma, si logras que se sepa la verdad que has hablado a pesar del sofisma del orbe encanallado, si vuelves al comienzo de la obra perdida, aunque esta obra sea la de toda tu vida, si arriesgas en un golpe y lleno de alegría tus ganancias de siempre a la suerte de un día, y pierdes, y te lanzas de nuevo a la pelea sin decir nada a nadie de lo que es y lo que era, si logras que tus nervios y el corazón te asistan, aun después de su fuga de tu cuerpo en fatiga, y se agarren contigo cuando no quede nada porque tú lo desees, y lo quieres, y mandas. Si hablas con el pueblo y guardas tu virtud, si marchas junto a reyes con tu paso y tu luz, si nada que te hiera logra hacerte medida, si todos te reclaman y ni uno te precisa, si logras el minuto inolvidable y cierto de 60 segundos que te lleven al cielo, todo lo de esta tierra será de tu dominio. Y mucho más aún, serás hombre, hijo mío. Por un mes.